A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh think yuh a do weh yuh suppose to do? Or yuh a watch weh other people a do? Weh yuh think woulda happen if all a wi, or each one a wi, did do weh wi suppose to do? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, then please click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 4, from verse 1 to verse 16. So then, mi weh deh a prison cause mi a serve di Lord, a beg unu, unu weh God pick fi be him people, mi a beg unu fi live how God want unu fi live. Humble unuself and learn fi tek time wid unu one another. Nuh bother rough up nobody. Instead a dat, always show love when unu a deal wid unu one another. Nuh quick fi get vex. Di Holy Spirit mek di whole a unu turn one. So do unu best and mek sure seh unu live good wid unu one another. All a wi a one body, and a only one Holy Spirit deh weh live inna wi. God call all a wi to him di same way. And all a wi weh God call a look fi get di same sitten from him weh him a call wi fah. A only one Lord Jesus Christ deh. All a wi believe one truth, and all a wi get baptize fi one reason. A only one God deh, and a him a Father fi everybody. A him rule over everybody. A him mek everybody fi do him work, and a him show himself inna everybody. Christ Jesus gi every one a wi one special gift fi wi spirit. Dat show how much him love wi, even though wi nuh deserve it. A dat mek it write down inna God word seh, when him go up a di high, high place, him tek di people weh a prisoner and mek dem follow back a him, and him gi nuff good sitten to people. When time it seh dat him go up a one high, high place, wah dat mean? It nuh mean seh him go down inna di deep, deep part a di earth first before him go back up. Di same one weh go down inna di deep part a di earth, a him same one go up a di high, high place, high up more than di sky. Him do dat so dat him coulda rule di whole world. A him same one tek some a him people dem, mek dem turn apostle. Him mek some turn prophet, and him send some fi go round and preach di good news. Him mek some turn parson and teacher. Him do all a dis yah fi get God people ready fi do God work and fi help di church fi grow strong, strong. So till di whole a wi turn one. One, cause all a wi trust inna God Bwoy Pickney inna di same way, and all a wi grow up and behave just like him. When dat time deh come, wi nah go come in like likkle pickney weh easy fi get fool up. Wi nah go come in like one likkle boat weh di sea pitch all bout, or weh breeze blow all over di place. No liajinal teacher can come trick wi or fool wi up. Instead a gwaan like seh wi a pickney, mek wi talk bout di true message bout Jesus, and mek wi live like how di message seh wi fi live. And mek wi do it wid love inna wi heart. Da way deh, wi wi grow up strong inna all sort a way and get fi come in like Christ Jesus, di one weh a di head fi di church. Di head control di different part dem pon di body, and di joint dem mek di different body part dem connect up inna one fi form one body. If all a di part dem pon di body do weh dem fi do, di body wi grow strong. A same so it go inna di church. When everybody do weh dem suppose fi do, di people dem inna di church wi grow strong wid love inna dem heart. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.